fandaragna ty raha zegny magnano mbala tsara tsika jiaby an-tokantragno parkas ty na tamin'ny YouTube zay fa nazatra na tamin'ny page Facebook ny dara tsy miabandony na tsika zay agnaraka azy ty amin'ny télévision malagasy manomboko atoato de andre artiste tsika artiste zay fa mazatra tsika artiste zay antegna tsika ho hita atoato no ho avy eto ivahiny ikoragna amin'ny medara tsy abandony oregnitsika hita raha mikasika artiste io oregnitsika aby ny programme sy ny raha tianao atao sy ny famelomagna ny kanto indray amin'ity nosy malalatsika ty ny antina ndray vahiny atsika bago artiste avy amin'ny faritra avarabaratry nosy amin'ny sisisiny agny ny koragna amitsika etiny andrany any tya magnano mbala tsara bago neky ny vahita amin'ny plateau ty hoe raha zegny magnano mbala tsara anao koa de magnano mbala tsara tsika jiaby atao kadramo tsara ikaraiky agny zay mahita zay milahy bago azoviny tegna anaragna nagnino bago safidigny hoentigny hiakatsahatra amin'ny kabarola muzika ty Ikeky sinoako ndraiky fitiavagna raha mahery fô izy koa olo tsaritany masoko tsagnariako jiry koragny FB kotiniane ianao zay mpanjifa kelo mba hitandre tagnatiny zina ahitavako olo ngenge ahitavako olo malele se ozy mafy fatojolo na ola isanandro amikoly tsy mety vita nefa tsy any mode pasan-tagnana tsikitsikiringy gôgna amy sisiny angolegny ahagny va orange monnaie invola amitono pesevera amizagny tsazofaza izy koa mikirepikirepiky taolany adale manindry amy sisiny izy koa mikirepikirepiky miady taolany adale mandarizaza amy sisiny zay izy koa mikirepikirepiky taolany adale izy koa mikirepikirepiky miady taolany adale agnarigna agnaty kopio izy feno raha fanomezansoa anzelo zegny izy feno fa za zegny tamin'ny taloha tamin'ny mondeny rap zegny za de agnarigna nentiky tamizegny big voice ie izy regninao zegny big voice de fa zegny tafarafara tato nivady commence nagnano rythme commercial igny de nisy ny nanoro hevitry hoe iagnaragna anao big voice zegny tsy agnaragna amin'ny rythme entinao zao fa ivoa agnaragna hafa de te zegny nitady raha moramora azombava tsy nalagna lavitry le big voice fa zegny zegny navagna le bago de le bago zegny avy tamin'ny agnaragna i Angelo sy le big de le voyelle tamin'ny raha nalegny de le consomme tamin'ny raha de tasa bago juste hoe afamoramora izy tandresa misofo zegny antony anaovagna zay agnarana ya satria zegny za zegny tegna cible anazy zegny ambanivolo de raha azon'olo aby ambanivolo agny mivadiky big boss raha volagninjare de karaha zegny de bagoty zegny tonga de tsisy zanazy za madiniky nazy za mbola mianatra mivolagna mavotokony zegny navitamitao firenana kabarola muzika ty le izy zegny raha ohatra hoe kabarola muzika fa mbola tsy nitovy zegny ny tanjony tamizegny za tamin'ny 2014 za nagnano rap zay tamizegny mbola par clan zay tamizegny tantalata igny de sans unité zay clan de to za de fampanano rap to tamizay mbola classe nalaza tamizegny de mbola igny natao fa de zavavy te 2015 tonga tatana afaka botaka nandeha nianatra taty de te zegny commencé nagnovagnova raha fa nanomboky tamin'ny 2017 zegny za izy agnatin'ny fianakaviagnanareo misy olo fa artiste na misy olo mitenditendry raha fa natonga nagnano zay sa hoe manao fa mitanàna nagnano desensitivité ty de raikitry nagnano ny rap de nanjary mihira sa na zamanao nangovavinao fa mihira sa nankarakory zay tsy lafa mifanihira mihiranao najanogny l'école sa manao kory amizay sambala magnano l'école sady magnano lamozika l'école mety za mbola nagnano l'école voavoko maly za nagnano soutenance ny licence tamin'ny Ogeriva igny de
mety manomboka etiky zegny vao tegna hiditra amin'ny raharahan'ny muzika satria boka anao zegny mianatra no raha de haigninao araiky tsy afaka zaraigna roa tsy maintsy araiky fa malao ifantohagna de zegny nagnanognano fa hoe ny ahaizan'olo fô zegny hoe tegna nataoko ty ny ahaizan'olo zaha hoe ahaizan'olo existence-nazy zegny fa zao zegny de commence hiditra am'izay hoe ivarigna koa tanteraka zegny zegny ny plan. Ino zay rythme tegna somenao am'izao fotoagna zao ty amin'ny ataonao? Voalohany za malao tout terrain za na rap na reggae na dancehall na ino tsy raha eka aby. Fa zegny efa naboakanao nihita zay fanaboakanao zegny ino aby ny rythme fa somenao tam'ireo fanaboaka? Za fa nagnaboaka clip nataoko malao mbola afro aby afro aby clip nataoko fa araiky vo naboko tselatsela zay mbola audio de salegy fa azy mifangaro fusionné zegny le izy ary na afro na zegny matetiky izy ka fa latsaka mivôlaka vadiky salegy. Bon, anao jeune satria marobe jeune zao ty mihira saky miditra amin'ny dancehall afrobeat izay forakorahina atao nefa anao hoe agnisan'ny vosontro vo katsaka ny laza amin'ny resaka ny la muzika ty ino tonga anao hoe nivarigna amin'ny salegy zegny tsy tanona hafahafa be aminao sa hoe misy raha tianao tongavagna nagnanaovanao salegy? Izy boka izy nivolagno tamin'ny voalohany takiny hoe misy ny cible anazy zegny ambanivolo zay spécial salegy olamvily tsy tia salegy sa manao tsy hoe olamvolo tsy hoe olamvily tsy tia salegy fa tsy mitovy ny ambanivolo no mankafy salegy kokoa satria olamvily am'izao tsy magnahoa salegy zegny firy amina manoka ino ito tsy tiavana olamvily salegy antony nefa io nge magasy atsika io ny tsy am'sisy hitanao ny antony karaha zao ny olo zegny am'izao fotoagna efa tsy tia ho gasy ankamaroany efa tsy tia inspira izy gasy fa tia inspira izy vazaha zegny ny raha misy amin'ny ankapobeny. Anao zegny mbola tia ho gasy zegny ataonao anaovanao i raha sa hoe noho fitiavanao azo voalandrahola ambanivolo agny nataonao hira salegy? Za boka voalohany tsy hoe tsy tia ho gasy tsy hoe tia ho gasy za voalohany za fa gasy zegny donc hoe efa tsy hoe tia ho gasy na tsy tia ho gasy fa voalohany za fa gasy fa ny hoe agnanaovako hoe tonga zany raha za olo tombo tambanivolo zanaka ambanivolo de zegny de na zegny tonga de fa automatique zegny zakafa magnano le raha na le fomba firesako na le mohaboako zegny na le fomba firesako de fa mon'olo fampiasan'olo ambanivolo de automatique zegny le raha fa tonga de hagny be zegny. Bon, azo avy manoatra hiranao magnampy anao fagnanaovagna muzika tena tompony fosa samba misy ndraikindraiky hoe ty tsara o texte anao tena karaha zegny? Hatreto mbola zafa. No tompony fô? Ya. Bon, efa firy ny audio firy ny clip hatreto. Anao fa nomboke donc fa misy raha hely agny fa tsy raha hoe audio malô za audio fa misy fa tsy avakoanty zegny misy tsy vankoty sarotro satria ohatrany maquette zegny maro tegna maro maquette maro misy ny reggae tout rythme zegny rythme jiaby zegny amin'ny maquette nazy zao misy aby fa ny efa natao clip ira natao clip zao eo dimy 2016 voalohany tam'zegny mbola tam'zegny mbola Big Voss zegny nientiko tam'zegny de tena 2017 nagnano araiky 2018 nagnano araiky bon 2019 tam'zay zegny za efa aroa vitiko zay Sasaka fty faharoa zegny vita dimy vita maromaro zegny tamty bon anao efa tany akaranao sehatra zegny efa nagnano resaka hira jiaby voalohany zegny za ndraiky ataon'olo hoe avy nisy teninazo avy nahazo teninanany zegny mihitsy za de hoe miavona satria tam'zegny tamin'ny bonany Zanikantala tamin'ny taosonerana atao tam'zegny de nisy nivolagna za hoe miavona satria ohatra hoe nisy olo hoe niambigny za zegny raha niambinao hiakatra tary nisy raha nagnano zegny de izy zegny tsy dia avy aminahy le raha avy aminahy fa ny tegna antony zegny za zegny mandiniky ny hoavy mandiniky no avy namondin'le raha sao de lasa matsatso zegny amin'ny fotoagnany zagnantegna azy tsara satria misy zegny hoe marina izy lasomantegna manokana ohatra hoe misy raha ty de ohatra hoe lasa andeha hagnano guestnazy ary za karaha zegny fa le fieverenana manokana
Heverina ninna manokana zegny. So de amin'ny fotoagna anjara beky lasa efa mahatsatsa fa tsy matety anao loatra zegny tsy magnano koa tsy tête d'affiche zegny zay raha tiako azy mena anao zegny tête-terie anao tsy raiky magnano koa io. Tsy zay? Nefa olo jiaby magnano artiste tsarô fa ndraikindraiky mety miakatra misehatra raiky tsy mahazo vôla. Niany mety amen'olo enveloppe hely fo amaray mety amen'olo. Rehefa anao miambigny anao fa malaza regny olo jiaby zay anao viakatra. Sa anao mila organisation anao tompony fo anao vao mihirina amin'ny miakatra. Ya azo lazaina. Zegny ny tianao. Fa misy fancy fiara-miasa tamin'olo fa namin'ny fitoriana tamin'olo sa tsy? Ino antony? Satria anao sa tsy tianao koa hagnano fitoriana araka misy mila anao tompony fo koa. Tsy hoe tsy tiako. Tsy hoe tsy tiako za na de zegny za fa misy projet mandehandeha agny tegna mare. Hoe mbola andeha iaragna miasa zegny. Antegna boka mbola ambany aty tegna tsy maintsy efa mizaha olo ambonimbony ary fa raha vitagna hely hanaovagna Tarzan. Bon, azonao artiste gasy mba tianao na tsy hoe angalana inspiration mba mahafinaritra anao na ny feo na ny ino sy ny tariny na ny fiakanjo. Voalohany zegny raha iainana agnatin'ny monde-ny musique ty. Antegna zegny raha ohatra misy olo araiky ty malaza, ohatra hoe amin'ny public zegny amin'olo tsy agnatin'ilay monde-ny hira. Io olo ty zegny malaza de antegna raha ohatra hoe antegna mivôlagna hoe io olo zegny mankafy le raha le olo, za ohatra antegna zegny mivôlagna hoe tsy tiako hira ty magnano zegny. Ino le fiheveran'olo antegna ataon'olo hoe efa be fô. Zegny le fiheveran'olo antegna. Nefa zegny zany tegna marigny tsy hoe be fô zegny aminaha. Fa za zegny ka hira gôgno artiste zegny amizao de ohatra hoe Elidio regny tiako. Le Mario regny tiako. Tsy hoe rô baka faritry savagny atiny volagninao regny tianao. Non, tsy hoe zareo boka amin'ny faritry savagny. Fa za zegny na amin'ny ninahy manokana zegny na amin'ny iranahy zegny misy raha koragna izy ataoko mikoragna tegna mikoragna za midreda. Midedagna karaha tsy karaoke. Midedagna karaha ataoko amina hira. De za zegny hira ka zegny efa mivôlan-draha tiako. Zegny ohatra Thierry Bertos regny tiako. Oui, tiako izy ataoko tiagna zegny. Oui, tiako. De Dr Zbika tiako. Hira ka zegny ka fa mivôlan-draha efa tiako edy. Anao mba mitaiza feo ndraikindraiky sa anao fa midariatra fo na babaka nakafaka tamin'olo maro ka fa fotoagna hiditra studio mamango sa misy fotoagna anao mba maraindraigny way magnano do re misy manao sa mandeha ho azo fa aminao feo zegny. Igny ndraiky fa karazan-draha le za zegny letra fa ela donc 2012 tagny za fa nagnano chorale. Jusqu'à zao bassiste za. Chorale zany Katolika. Katolika. Ya. Katolika letra avy tantala tagny jusqu'à ty de mbola nandro fô. Mbola magnano zegny anao jeudi Antananarivo Ya, eto. magnano. Bon, d'accord. Ok, manakory ary ny raha vaovao mety amezagna olo mpankafy satria misy sofo bakagny nanagna baka araka isan-taogno zegny anao isan'andro fa Ya, sûr. de misy sofo mankafy quelque Ya, part sûr, ya. Bon, za koa zao ty hazo raha momba aia clipny Bago jiaby aia raha anazy aia mety andeha angalako raha zegny mety hitako izy. Amin'ny YouTube, Facebook agny fa misy agny. Tapegny fa Bago fa miboaka. Ya, Bago gaso zao anao fa hitanao agny edy. Fa misy manager manao atreto. Izy zegny mihitsy izy io baka le raha misy zegny amin'ny monde musique karaha zegny. De misy haut-bôligna zay agny aminay. Tsy haiky na mety tsy aminay agny fa mety maro regny tany mampiasa le haut-bôligna hoe mba titrehagno ny lamo fô fôkiny lela. Titrehigny lamo fôkiny lelany. Ya. Hitanao zegny anao zegny amin'ny raha ty na tsara raha ataonao amin'ny andro akeo no namarozan'ilay olo mihira. Sarotro be zegny nahitagnanao ka tsisy moyen. Misy ndraiky zegny anao koa misy olo misy moyen raha ataonao na tsy raha fa ny fomba arignesan'ilay olo le raha zegny ny raha. Ohatra ataoko zao de mihira de tsisy ohatra ataoko zao tsisy manager. Amaleko le fagnotanianao tegna. Sarotro tegna sarotro hitagna larigna amin'ny andro ake. Sarotro zegny azahoana manager. Sa mbola tsy maharesy lahatra manager mihitsy No, ny raha hitanao vokatranareo. ny raha misy zegny karaha zao. Mialatsiny zao ohatra hoe ny manager sy ny producteur sy ny tariny fa ny raha misy zegny. Ny zareo regny zegny ny tegna marigny tsy hoe matetiky tsy antsarany raha ataonao no maresy lahatra zany. Fa raha ohatra anao fa hitanjareo mitourné agny magnapipublier sary mitourné Facebook ao sy ny tariny igny zareo vao mandeha manintona anao. Fa raha ataonao ohatra anao mamoaka clip sy ny tariny magnano zay tsy igny mandresy lahatra zareo. Ke tokony fa publier sary zegny anao tsara zegny kofa mba niakatra tamin'ny Sonerano fa katraka nefa igny fa tokony fa nagnarato fa tsy manager zay fa nisy raha tsy natao fotagny. De raha karakaraha zay. Bon, ino raha vaovao atao ato e? Andeha amezagna ny mpankafy fa misy raha tsaratsara ny clip ny audio.
Vous dissémine lasa donc zay o nisy araiky zay naboky misy olo mikapokapoka zay. Ino rô koa na misy mikapokapoka io. Ny raha misy karaha zao. Amin'ny fiainana andavanandro raha hafa ny raha misy, raha hafa ny raha volagnin'olo. De le raha volagny tagnatin'le raha atao zegny fagnoharana zegny. Fagnoharana sy fagnanarana. De matetiky zegny surtout amin'olo mpivady amin'olo aroa mitôkantragno. Tôkantragnon'olo ka zegny fa tsaratsara. Na fa milamindany efa misy ediny akao tady androboka amin'le raha. De le raha volagny agnatin'le raha ao zegny tonga de ohatran'ny efa mitantara zegny le raha hoe za nangala difiky mason'olo, hitan'olo avy tary, nangala difiky masona viavy tary, hitan'olo avy tary, za misotro masonazy difikina za masonazy, nataony olo fa nioroko. Nivolagniny tamin'ny madame tagny raha romotro viavy iny hady. Fa mopaka atao. Azonao de zegny hoe misy olo zegny mikapokapoka hoe le raha tiako atongavana amin'le raha zegny hoe aza mba miniminy foatany raha volagnin'olo fa aleva tsara hoe ankongony sy andohany hoe ino marigny ny raha misy fa tsy tonga de hoe maregny raha havagna fa ro blablabla de diranandra. Azonao raha karaha zegny misy olo mikapokapoka tandrema. Karaha avy azy. Hoavy misy audio zay fa nabokiko fa ela, surtout fa ela fa zegny rehefa mipasipasy amin'ny savany, bajady zay. Ya bajady titranazy. Ino raha volagny bajady io? Bajady baka ny Bajady baka raha fiomby taximètre. Ie, bajady zegny re ya fa izy edy volagninao zegny fa le raha volagny kagnatra koa mbola fagnoharana ka. Fagnoharana satria elatsina viava be. Sasantsasany hoe le raha tako agnatin'izao zegny viavy zegny volagny amin'ny raha io. Satria misy karazana viavy zegny amin'izy ke io zegny fa tsisy lôvo zegny fa ty fô. Ka fa misy vôla zegny fa mitenginy zegny ka ataony bajady. Bajady hoe zay misy vôla koa zegny fa misy vôla efa mitenginy. Ya, raha karaha zegny le vola. Zay misy vôla mitenginy, misy vôla mitenginy, zay misy vôla mitenginy, zegny ataony bajady. Raha karaha zegny. Nanjary bajady zegny viavy sasany ka fa misy vôla efa mitenginy edy aminazy. Raha karaha zegny. Bon, programanao ato. Ny programme amizaiky de Nagnaia. de baka hoe mba fa hoe efa nahazo azy base hely zegny tamin'ny fandodirana stylo tegny soragna Zagnahary de atoato am'le zegny managna programme zay hiaitsika andeha misava. Andeha volan'ny fabasaha. Tsy hoe andeha ngo fa andeha mba hoe an-tanàgna e. De mba mihodinkodiny agny mandeha mizaza fandehan-draha arakaraka zegny. Zegny programme ary mety tsy ho ela. Mety fa voalohany zegny anaovagna raha de tsy maintsy an-tanàgna. Tsy maintsy an-talao zegny voalohany anaovako raha. D'accord. Fa tsy ho ela. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy antsika mpanaraka ny fandarana toera zegny igny niresadresaka ny koragna ny rahantsika tamin'ny mpanakanto zay katsaka ny iakarany amin'ny sehatra anagnana laza zegny Ibago avy amin'ny faritry avaratra antsinanan'ny nosy igny izy mitondra antsika kafitsika ny vokatra izay ataony mametraka velo mandrapitafy irigny ihany koa mitondra olo hafa na amin'ny Facebook na amin'ny YouTube na amin'ny télévision malagasy zegny rahantsika ny fandarana toera zegny velo matsika jiaby.